نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح تدي كبغا Bukhari do Muslim di, dimma ke ba ga daxi katta Yamaniya. A da tuyindi nan tanna ga ga xilli katta ho hana be tawhid. Dalli gana tawhidu ŋutu haxatin be, a ni tuyindi nanti Alla da farlancallu karagi farla xulla kuti kamma, wurondo ken noxondi na kuɲa Alla dangani. Wa hakada i haxatinun xa xadime. Ken palle o hay katta sikkandinŋa. فإن هم, gelli kunŋa, أطاعوك, i ga nan batu, لذلك, ken dangani. I ti duŋe ti farlancallun karagi xay kahini tawhidinŋa. فأعلمهم, maxa an ken ni kun tuyindi, أن الله, nanti Alla, افترض عليهم صدقة. Allah subhanahu wa ta'ala, a da jakkan, a da ken farla xulla kuti kamma. تؤخذ, jakka ke waragene, من أغنيائهم, gelli i bannanunŋa, فترد, jakka ke a wa sagene, على فقرائهم, i fuqarun kamma. Idan fare sallallahu alaihi wasallam a ti Muazu do, i ga na duŋe tawhidinŋa, i ga duŋe farlancallun karagiya, an ni tuyinde nanti Allah subhanahu wa ta'ala a da jakkan xa farla xulla kuti kamma. Laburu benu jakkan ga bakki di, i ga kiɲe nisabe ya. Jakka ke ragene konu ya bannanu, mana nisabe nga kebe maxa. Kanŋe ɲagane kanŋe nisabe. Xarsuxulle ɲagane xarsuxulle nisabe. Soxanpo ɲagane soxanpo nisabe. Ɲogome ɲagane a nisabe. Na ɲagane a nisabe. Tamise ɲagane a nisabe. Idan hoho nisabe nga na kite kebe maxa, a waragene kunŋa, a sagene katta konu, a kinni konu ya, a wa kinni i fuqarunŋa. Jakka lora, Allah subhanahu wa ta'ala ma toxo har kay fare maxa alayhi salatu wassalam. Ay me anda taxandi. Na soro sege ko mana groupe ni sege nanti jakka na lokun noxondi. Walakin amma kulen ki jakka ni kannanga, xanan koye ɲeni. An ga na bugandi hubenu ga nan xananunŋa, an na kinni kuɲe. A ga mena jakka i ga kito, an na kinni kuɲe. An da ga mena i go, an na kinni kuɲe. Walla lada ɲeni. Ndo ma kinni karta, i na kinnaye. Hara ga na ga nta ga mana jakka i ga kita, an ken na kinnaye. Warna ndo ma an na kinni keɲe. Idan, farenti jakka ke, an ga sagandini konu kamma, i fuqarun kamma. A ti فإن هم, gelli kunŋa, أطاعوك, i ga nan batu, لذلك, ken dangani duŋe nanti wa jakkan xa ga kinni, فإياك, ŋan ke Muazu hatana, وكرائم أموالهم, baka i naburun po darjanton maxa, baka i naburun po darun maxa, baka i naburun po ruginton maxa. Ŋan patana baka i naburun po darun maxa, i naburun po xoru. An ga na daga jakkan laga sasa, an ta ragana, kebe me ga nta gallen noxondi fakkendini, an ta na ke ɲa ragana la, an ta ke ɲaana. Ken ni toɲongunde ɲi. Wa hakaza, tamsa gumen xa ga nta tini, kebe ga n kumanta gallen cusu ko mantenŋa i na ke ɲa kinni. La, ken ta ɲaana. Jakkan baka kannan xa ga di naxani. Jakkan baka naxani ɲa de. Amma soron naburun po surungani kebe ya, soron naburun po daru, nan tan ken daga na kuɲa raga na ɲa jakka ŋa, farenti ŋan patana baka ken maxa. Na sabu ɲamaniya, ken peti jakka raga, ken ni toɲongunde ɲi. An ga na daga jakka laga, tamise ɲagani, na ɲagani, ɲogome ɲagani, a ragene kannan xa ga di naxane ɲa di. Wado hada. Ken biren ŋa farenti ŋan patana baka i naburun po darun maxa, mana i naburun po wurginton maxa, i naburun po sirun maxa. واتق, Muazu, an ken nan tange, mana an na tanga do ɲa, دعوة المظلوم, an do toɲa yemmen duwanŋen naxa. An na tanga do ɲa, an do toɲa yemme duwanŋen naxa. Kanna ni wiqaya kere, tanga do keni kanna ŋa. Tanga do ke a ɲaana ti hinu hilli. بالعدل, an ga du tangana toɲa yemmen duwanŋen ŋa ti teloŋontaxun ŋa, وترك الظلم, a do toɲa ŋunden toxe. Ke a ni tanga do ke. Tanga do ɲa an do toɲa yemme duwanŋen naxa. Ti kannaŋa, ti telenŋontaaxuŋa, a do toɲanŋunden toxe. الوقاية هنا العدل وترك الظلم. فإنه hintanuŋa, ليس a ma ɲa, بينها toɲa yemmen do a ŋemme naxane, وبين الله a do Allah subhanahu wa ta'ala me naxane, حجاب hijabu ya. An ga da sere be toɲa, ken kama ŋa na langa, hijabun ta do Allah na. Allah na do an ŋa jabina direct. To anon ti har kafiri ɲa gana an ga da toɲa. Har kafiri ɲa gana ida an ga da toɲa, a ga na langa Allah wa do an ŋa jarabina. Idan hadamarenme, du doxoto, an na kanga do ɲando toɲa yemmen do an ŋa naxa. Toɲa yemmen langande hera ɲan no ho barta nda naxa. An na kan bartira nda naxa, telenŋontaaxun dabari maxa sere toɲa. An ga ma sere toɲa, an ga kisini. Hillandin ni kannan xa gella ga da ɲan ke ŋa ra toɲanŋunde ɲa, sasa toɲanŋunde ke toxono ŋa, an ga kisini. Nxa an ma telenŋo an do sere toɲanŋunde ŋa me, i ga na langa, i duwaŋe ke maxa ɲimme tampindi, hijabun ta do Allah naxane, a ra ga na bane. واضح هذا؟ Idan hadamarenme, an moxontu, an ga da sere be toɲa maxa langa. A ga na langa so a na lagana. Soro benu ga no i duwaŋen jarabinten ga ni, ke wa gelli noxondi. Ho, yaxare ɲa maxa. Yaxare ke da toɲa, toɲanŋunden ken pancuya. Ma yaxare ke ga murtini ni yaxun kutu. A ti yaxare ke da ndan pinun ko yalla. Ŋa murunu Allah maxa, a na lagar burun ko yanga, ŋa ŋalli nan to yanga. Ya akhi, hi sino magabo. Yaxare ke da asida ɲa dabari, na ɲa siran paso tanai, kebe da ta hanan ganta ba. Kinen do an ŋa jarabi. Na ɲa siran paso tanai, kebe do ta hanan kallen ganta ba. Parce que a da toɲa, ke toɲa yemme ga ɲa siran dan binne suya. Nda ka ga da to, ano nti har ka finya gana ngana toɲa. Amma ngari, o commerçant nu ɲugonu, i ga gillere nan daga China nu, Sinu nu, nan daga kafir nu, Sinawanu kallun campa na li saxuti hayre. Amma ngari wuccinda nga problème na girri ba tay na ganu na bure kan ta mo me tunay. Parce que a da sera toɲa ken kamanda langa, nanti Chinese modis ɲani kafir ɲani. La, ken ta yere, kiten na kan nan kamanda toɲa, an ga da toɲa ga da langa, Allah na langa della gana. O gana bakka sera tay meran taxa daga na sampandino, a xo wone ɲan daga na sasa. Gella gana ɲi suguna ga ken passeport nda na ken buga da na tunkararo xo wone kallende. Makaye, kesu anta ɲana ina soro ko a trompa wa. Nxa sere ra wa Allah trompa na wa. Sino ngana hillo sikki ɲana xo wone ɲimme xa gollum bono. Elle ka ho groupe ke o sunde bure me kamma. Parce que a ga ra kebe toɲa ke langa ndungirda batte. Walla sere yogo, commerce lanta ɲana tambon palle. Ke ɲana Allah yimme ga da commerce ndo tambo lo aya bane noxondi. Ke ŋa ni ayatu denu Qur'ana aya gille ke. A da commerce ndo tambo lo aya bane noxondi. Parce que commerce mbin kote ɲani, a gille ɲani tambon xaxa ke ɲa moxodi. Commerce xore, commerce a lanta yuruwene, manna ɲanga tambo londi, nanga tambo ŋutuwa. Mais soro gona di gelli tambo ŋutiranga kanga ne ni anta tambo ntugana. An kan na tambo ŋutu ke ŋanne a kamma, Allah wan ken de mananga tugana wa. Ken tambo arna an kannenga, hotana ro an kannenga, laga ro an na wuruna debenga. Walla an na ɲa siran paso tane deben noxondi. Do ken cabuda hadamarenme an moxontu, maxa te hari ɲakke ɲani, hara ɲakke ngana tora, ndalla nga Allah waragana. An toɲaŋunde a ma ɲa. An ga na hadamarenmen tora ga na langa su, a rangande kera gena. Ken nan toxono har daban toɲaŋunde serello imbendi day. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti yaxare goro imbendi ti musinden sababunŋa. Yaxare kera musinne ɲa hubusina siti. Anta yigande kinni musinne ke, anta ji kinnay, anta musinne ke walla a ga daga ni warjaxe mundu ŋuɲenda, a ga daga na yigande ndo ji mundu. Ma musinne nga kalla. Farenta wa imbendi ti musinne ke toɲaŋunden sababunŋa. Ken ni musinne, serello imbendi ti musinnen toɲaŋunden ŋa. An ga na hadamarenmen toɲaxa. Kina mayre sasa. Xalisu buccunnu wajibandi ma kita abada, ken ŋa ma miri wa kebe kita da ken kita. Waxa, waxa, waxa nukusu. Jamanga xawyu ŋa direnda bate boss, mana banna patron. A ken xay me ken na linga torondi waxa, waxa, waxa nukunci. An nan xawan na kiyaɲa, an nan xawan na kiyaɲa. A na toɲaŋunde ɲa kamma, a ga na taxa na lagarum pay. A ga ɲa bosu ŋa kote, wa ti na dangani big poids men. Miskini xoten koni, miskini xoren koni. I ma ti big boss. Ha? Hafta, i wa ti na dangani big poids men. Aha. Ken ta har latono. Ha? Amma ŋari sere ŋa xorono, nan xoro, nan xoro, nan xoro soro ɲaxen kana, na yada na toɲaŋunde ɲa. A na bako sera, na ɲa siran paso tanay. A na ɲa soron po loxonte ŋa deben noxondi. A sabun ni kan na ŋa ra sere wa toɲa ke ɲa nda langa. La darara wala dirara. O dan ke dina ni kan na ŋa, maxa sere toɲa, sere xa maxa n toyo. O dan ke dina ke. Na be su wara tranquille ŋa. Na be su wari laxa ya noxondi ken dina ni islamaxun dina ɲi. Idan ke fare me ga moxon be alayhi salatu wassalam. A ga timmendi fare me wa wosini a ga da ke fare be ki daga na jamane ŋa. Mamen jamane ŋa. A wa digan xafu konni ken dangani wa. Ha? Yera a ma ta ni du tanga ho tana ma ga nta mani toɲaŋunde. A ga ra ke ɲa ko an du tanga toɲaŋunde ŋa. Fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Nan caga na sabun banganda da mani ni nga tan nan du tanga toɲaŋunde ŋa. Parce que an ga na sere be toɲa ga na langa do an ga ke hijabu nta do Alla na, Alla na ragana. Muazu me ga moxon be, a tele ŋon ta ŋa moxon be. Fare ŋa wa fa dangani yalo o kun taxa wa, o na ke ɲo wo sinya hakatin tusu ko mante ŋa wa. Ko an moxon tu de, tele ŋo an na toɲaŋunden toxono. Hakatu son xa wona o ŋo ci me dangani ya. Walakin o kuma xa, an ga na tanga wo sini sere na, a na ti, ti ke men ta to awa, mandi ke simma maniya. Man cimma hotane, hadamaren me ɲana ŋa ŋa cimmandi tani. Man ta mungunu a. Ha? Hadamaren me ɲana ŋa tandi. Allah subhanahu wa ta'ala ma Musa haqilen ɲa kandi. La ilaha illa Allah fa songon ta ŋa wa. To ken sababu dangani, ke be hakene ke fare alayhi salatu wassalam, a ti Muazu dangani, ŋa patana bakka i na burumpo daru maxa, i na burumpo ruginton maxa. Ke xa jakka lagande ɲa yi de. Ke xa jakka ɲa ŋa na daga maxa soron na buru surul laga. Naxa na ɲa raga, har jakka raga ɲa, jakka ke xa Muazu nta raga na ga yi gana. A ha raga na na kini fuqaru ɲa no. Nka an ke be ga daga na seren manan ku muman katu nan jaxu ta yi ga. Walla nan daga seren tere muman katu nan jaxu ta yi ga. An kan kana mani ko na Alla da. Ken kama ŋa an ke langana Alla ntaxen kana anta figono, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ken ŋa an ke langana hijabu xa nta do an ŋa ndo Alla na ga nto kono ŋa. Duna su ga na konta ŋa Alla nta kontono sere ya. Ken digamen tano ŋa. To ken cabu dangani toɲaŋunde o na ken bugo gollundiya. O su ko manten nan caga do halleya. O na tanga do ɲa o do toɲa yemmen do an ŋa naxa. Kan na ŋa ti teleŋon taxu ŋa, o n teleŋon maxa tere toɲa. Hillandin ni kan nan xa gello ga ɲi toɲaŋunde ɲa kamma, o n tuubi o n caga do halle, ke a kene tanga do keya. Parce que ho heti nan tan daga na tege ɲewtu na sigindan da naxa, ken pi heti. Ho ga heti nan tan daga na kungille ɲa jaban da naxa, ken pi heti. Tanga do keni kan na ŋa yere, teleŋo maxa tere toɲa, gella ŋa ɲi toɲaŋunde ɲa kamma, sage baka toɲaŋunde maxa. Ken ŋa haka ma ŋa na langa do an ŋa ntan toxono ŋa, maxa hara ɲimme tampindi. Ken palle a ti, akhrajahu, hadisa sahih ton pilli da ke hadisa bugandi. Ala kulli hal, ke hadisa be hakene ke, shahidun ni kan na ŋa fare sallallahu alaihi wasallam, a ga da Muazu ki daga na Yaman, a da ka dangani nanti an ga na daga Yaman jamane ŋa, nanti, "Falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah." Wa fi riwaya, "Ila an yuwahhidu Allah." Nanti o n xawa xirinde ɲaana kati kan na ŋa Allah subhanahu wa ta'ala dina. O na xirinde ɲa kata kan na ŋa tawhid. Sada ŋa seren xilli kata salle ŋa tawhid. Sada ŋa xilli kata jaka ŋa tawhid. Sada ŋa xilli kata ho sere su ya duna di. Xanan digamen tano hube ga dangini sere be ga tawhidi mbangandinanda. I ga na tan xana sere be ga munda dinan ta duna su ya. Hinu hillano sere be ga kun koyina ŋa. Tawhidi ɲani ka wutu hilla kappe ɲani ka toxono an xana hanan pay kene ke. Number one. An xana hana hanan pay kene ke. Xana suganta ke koyina ŋa a kaman toxono ŋa. A na munda i nan palaki bada halakeni. Do ken cabu dangani muallif rahimahullah. A ga da ke hadith ariti na ɲa dalile ŋa. Wani faren jonŋe tawhidi ɲe, ken palle a ri salle ŋa, ken palle a ri maniya, a ri jakkantane ken ŋa. Walakin tuwano ŋa digamunu, manni sume ŋa ma konere, manni hiju ŋa ma konere, inshallah, haga tano ga na ri tere digame ŋa gilon. Hadisan xara. ولهما عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله، يفتح الله على يديه. ارتاب الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها، فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجون أن يعطاها. فقال: أين علي ابن أبي طالب؟ فقيل: هو يشتكي عينيه. فأرسلوا إليه فأتي به، فبصق في عينيه ودعا له، فبرك كأن لم يكن به وجع. فبرأ. فبرأ كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية، فقال: انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعهم إلى الإسلام، وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. يدوكون أي يخوضون. جزاك الله خير. Ken palle muallif rahimahullah, Shaykh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah wa ghafara lah, a da hadisa tanarti. A ti walahuma, a wa hadisa kitabe sahan to ku hilli dangani, ken ŋa ni Bukhari a do Muslim ya. An Sahal, nan bugu Sahal maxa bin Sa'di, Sa'di renme ga ni. Hakada, o ɲa mundono honnir ta tarixin, walakin haxati ke moxo. Radiyallahu anhu, yella Alla ga na duŋe bakka maxa. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nanti Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, qal, a ti, yawma Khaybar, Khaybara kota. Khaybar, an ta tajini katta, maxankutu gabe ya yere. Na sabu ɲa, sunxaso danginte ke noxondi, o tafsiri ɲi ken kamma. Wa hakada, gajaŋe ke ga joŋe moxon be, ho gabe kona di, walakin a maxa timme. Qissa ke su ko humante a maxa timme. Nxa ho gabe kona di, gelli sere be ga na lahi haqiren na ɲanka, an na sage katta, ka tatunu kuya. Ya Rabbi, ar no su ko humanten naxa. An na dingira kinoy harsa, o go xaranŋe ɲani ɲa moxon. Ken biren ŋa fare sallallahu alaihi wasallam, Khaybara kota, faren ti, la u'tiyanna rayata, ŋa bandera ŋa, wallahi, ŋa bandera ŋa, ŋa kinni, gada xumbane, rajulan, ŋa kinni yugo ya, yuhibbu Allah, ken yugo wa Alla munda, wa rasulahu, ken yugo wa Alla faren xa ga munda. Wa yuhibbuhu Allah, Alla ga wa ken yugo munda, wa rasuluhu, a ga faren xa wa ken yugo munda. Yaftahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala wa sande ɲaana, ala yadayhi, yugo ke kittun pilli kamma, a wa Khaybara wa sande ɲaana, yugo ke kittun pilli kamma. Idan fare sallallahu alaihi wasallam a da ken koni nanti xumbane arraya, la u'tiyanna, gunande ɲa hakkene ke, wallahi min ga kinindi. Arrayata, a ga kunnati bandera, o kunnati drapeau. Wadu hada? Ha? Arrayata, a ni kananga al-alam. Alliwa, a ga ni kananga al-alam, drapeau. Nxa Arabun xannen di, fil ghalib, i na ti arrayata, ken na kebe nuxu gusunten ga hetada, su bugumberinten ga me di. I na ti alliwa, ken ni kebe gusunten ga ni honne. Kebe somen gusuntan mangani, watini ke dangani alliwa Arabun xannen di. Amma kebe su bugunten ga me di, watini ken dangani arrayata Arabun xannen noxon di. Ay gonun xay su xilli toxo baane ŋa, amma i nda me ɲi a hakene ke. Warni mani ni ga da a xiri nanti alam, warni a hay tagumance ɲa koyini, warni ken paxatin ŋa, kure ɲimman ken ga dingira be ya, i na bandere kera gana yere ɲe. Gelli honda sere be kita an ga daga nan moxon koni, an na tu janka imman ken pay dorwa, tirindin den taxa ŋa, an na daga no ŋa, an na koni. On xawa na ɲa kunda, ke an dinga kita na kunda, na kunda. Amma gana drapeau ke gantano, jama ŋa do me wujine do ho sere, walla kama mani me sere, an ga na tiran ne manke noxu mundu na tu, an ga tampini. Ken paxati mo ben xibaren tare, an ga tirin nan tan na do kan noxu ya. Idan i ɲi bandera lagana do ken cabun ŋa, kudo i manke noxu ŋa fini mo me xusanta xati, alam. Warna ni tagumancay, nanti immanken pay do roi, walla immanken ga ra sere be wara ke, a hakene ke noqu wa. Idan, alliwa ado arrayata, o kuna ti drapeau, a kuna ti mani bandera. I ti raya li'annahu yura, warna wa ŋalliya. Wa hakada i ti ke ga da liwa warni, kebe gane a some ke ya ke ɲengente ɲeni xonne. O ga faren kuna alayhi salatu wassalam, bi abi wa ummi wa nafsi, huwa alayhi salatu wassalam. A ti kumbane i wa kinindini drapeau ŋa yugo ya, ken yugo wa Alla munda, a wa Alla faren xa ga munda. Ahlu ta'til, i ti seren na Alla munda, a ni kanna ŋa na Alla barajen xanu. I ti n xa seren na Alla xanu, manan peti ken ŋa. I nda ti Alla xanu, a manan ni kanna ŋa a barajen xanu. Faren ti wa yuhibbuhu Allah, Alla wa i wo ke munda, wa rasuluhu, a da xe fare. Ahlu ta'til, i ti Alla xanunen ni kannan xa ga nan baraji tangolli siren ŋa. I ti Alla nta sere xanna. Idan o na ti dangani, حرفتم الكلمة عن مواضعه. A xa da digamen ɲilla bakki i dingiran maxa. Seren ŋa Alla munda, Alla xa wa seren munda. Ko na Alla munda mumininu. Ko xa ga na Alla xa ga na ko munda mumininu. Amma an ga ti mumini kafiri ɲa ga na ŋa Alla xonne ɲa na ŋa. Ko Ibrahimu haba qissan ma ga ti, فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Idan, fare sallallahu alaihi wasallam, hay ga ra ke digame a ko, kumbanen kuna ti Alla yi ŋa drapeau kinni yugo ya, ken yugo, a wa Alla munda, a wa Alla faren munda. Alla xa wa yugo ke munda, a xe faren ŋa munda, alayhi salatu wassalam. فيا لها من مزية. I nda ti gadan a ni kanna ŋa, kota be ga karni, an ga kota be di. Walakin a warna Arabun xannen da ra ɲaana ma ken palle halla. Ko Alla ga ti, ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Ken ni kanna ŋa qiyaman kota. Am ti ga ni kanna ŋa, an ga kota be di, ken ga karni kota be. Xayra wa ɲaana ken palle me xa ga ya. Idan ala kulli hal, fare sallallahu alaihi wasallam a da ta ko nanti, يفتح الله على يديه. Allah subhanahu wa ta'ala Khaybara wa sana a kittun pilli kamma. Ŋa banderan kinne, ŋa drampon kinne, Allah wa Khaybara wa sana a kittun kamma. Idan ke da ko faren pay gadi ɲaxalindi, nanti hube gani Yahudunu ŋa Khaybara a ga i kele bunu. Wa hakada a ga no ŋa sana ga gadi, a ga war no ŋa, no ŋa ɲaana a ga xalleya. Faren ga ra ko moxo be alayhi salatu wassalam, a ɲa ken ɲa moxo di, o da ko na ga da sunkaso danginte ke noxoni. Ke ga koni kita jihado bakana ndaga maniya. Allah xanuyen pewa, a faren xanuyen pewa. O nta da Allah no xanu awa, o nta da gana faren no xanu awa. Jihadun peti kay. Ko na da an ga nta munda an na ɲa ke kamaŋa. Haro ku dere sasa. O ku sasa o na misali xal tumpinga kenga antarno hakkundi. Misali sasa i tu kumbane. 1 billion dala. Million hede billion. 1 billion dala. I tu kumbane billion dala. Ken ɲan kinni sere ya tunka ɲugo ɲimme ga tere be munda. Nka kaman toxo ma koni. Kon ken kano dere. Kon ken kano dere an ga nta duwa nan na ɲayi. A? I ti debe ɲugo hodo ma konni nanti ra ɲaxare, i wa kinni yugo, a ra kotan kutu nanti kumbane wuro. Nka i nta kaman toxon konni ma kumbane alaxamsa, ken da ɲugo a kumbane na alaxamsa ɲugo lenke moxon be. Kumbane alaxamsa be ta tamma ŋana ra gana hutu ŋana katina i na kaman toxon ko. I ti kuɲin da nan ga bu i kanda wuro ŋa de. Sallallahu alaihi wasallam. Ti Abu Zaid nu basa gore ɲando nu tora ga kuɲa. Ya make ay ta dambi ga ga jagene. Wana ti gelli ga haba ga makara da ga xibaren kondo yani bane ŋa. I ti kuɲi na nan ga wade. Ha? O ga no ŋa kem ma hari du da jigi miskino ho ho nta ma ga ya garan daga kini kenyi. Wado hada. Idan sahabanu ŋa ke ga ɲa birambe. فبات الناس, soron ŋa i wi, mana sahabanu ke i wi, يدوكون, i ga kubene, ليلتهم, i wo ke su ka humanten ŋa. Ken ŋuro ken kontano, kumbane takke ma ɲa ɲaana jihadu ŋa ɲaana, komba ŋa no, gajaŋe ŋa no. Xa sahabanu ke digan be hay ga koni ke xori haqiren dangani. Ko xa ɲaana key. Ken bire ŋa i wi, i wuro ke su muma, i ga xubene ke ari, ko xa ɲaana, ko xa ɲaana, ko xa ɲaana, ko xa ɲaana. أيهم, ko xa ni i kundi, يعطاها, bandera ke ga kinni ken kamaŋa, darampo ke ga kinna kamaŋa. I su wa xubene kita, ke kinni ko xa xay, ke ɲaana ko xa xay. Faren ga da ke be ko, ko xa xanu, ko xa lemanan ka xundo ke darjan xawa, ko xa lambaten do ken xawa, be su a zikiyana, be su a na tana yani. A ri riwaya godi nanti Umar radiyallahu anhu, a ti u ke su di himma himman ka xun xanu ma ga nta wuronŋa. I da ga na kota ke ma kuto be hay ga koni, nanti daran fo ka kinni sere xumbane, a kama ŋa Alla munda, wa Alla faren munda, Alla wa munda, a faren ŋa munda. Xaybara wa sena kaman kitten kamma, ta kota i da himman ka xun mundu. I da na ta kota ɲa, ken ga yu ke su di, i ma na ta. Radiyallahu anhu. Warni fasangontaxu be ga koni. Ken ɲa ni faren sahabanu, o nta ɲerniya, maxa ɲimme tampindi. Udi giden me kame an ga na nafaxa, an nta ɲerniya. Wado hada, fasangontaxu be i ga da kita. Falamma asbahu, i kun koni da wuron mu ma ɲa ke ya. Be su wa nata nata arni ke a ɲa, be su wa tini i ke xoni ga in moxo be, nafaxa xuntiya, i wa Alla munda, i wa faren munda, i bugu kunda, ke xoni ken xawa ɲaani ke ya. Parce que faren sahabanu nafaxinun ti di. O ku sasa hoy lawa ɲaana, wajunda na la ɲaana, a wajundini. A baka jiku bure ga dan ke ɲimme a to, a ke ke ninge xalle ɲan xa seren ta tukuna. Makahe, a ɲimme a tunu ke jiku an ke ŋa net. Nko o ku xoni nta tu. Nka a ɲimme ke ŋa tu ke nan jiku ɲa haro ku ga ma ko nan dangani. Faren sahabanu xa ke ga koni i menu wa tu nanti kuntu wa Alla munda, wa Alla faren munda. Xa ke fasangontaxu kinni ko xa xay. I su ko humanten ŋu i ga xubene. Ayyuhum, ko xani i kundi, yu'taha, darampo ke ga kinni ken kamaŋa. Kelle manan ka xuna ko xa xay. Wuron mu ma ɲa ke a kita, ken kontanoŋa. Jihadu ɲaani xumbane koy ken ken tuma ken digame ma ŋarnoŋa. Jihadu ɲaani xumbane o na moxo sironde ɲa ken taxano, ko ɲaana ke kamaŋa. A xo hingana debendi lenki, be su ga direne te moxo, nda ɲaana kam moxo, a ɲaana kam moxo. Dimma kebe i ga illa kare, falamma asbahu, dimma kebe i ga illa kare, غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. I hurte Alla faren kamma sallallahu alaihi wasallam. O ko hakene, gajanŋe ŋa na ɲaana, gajanŋe ɲimmanke, ke ɲimme a saxa ma kapitali ŋa, o ko a hade ga na kara. Makaye, a ke ɲimme a ya kondi songure xa da ɲa kunda, xa da ɲa kunda. Ta ke ɲa ni kapiteni ŋa, kapiteni ɲimme a ma saxa kapitali ŋa. O ko a wujine kilomètre o da o kuda naxa, o ko a titen noxondi. A ken na climatiseur noxo ɲa da xa nen titinte telo ŋa maxa ta xa da ɲa kunda, xa da ɲa kunda. O xe fare alayhi salatu wasalam, gajanŋe n xoto ra yimme na no ɲi. Alayhi salatu wasalam. Gajan ɲugu ŋa gajanna, o ku yimman ko ku capitaine nuku do général nuku, kun pay saxanan xenxeya. Général nuku hay ga wurgintaxu be di. An kan tugene général lo andi, hara ɲimme ka tagante ɲagane a tugene ya. I nan tugane ya. An na faxan xa ga duma sariniya. Général nuku. Haxatin tusu ka humante ke ay. Général kanta gajanna, a moxo ɲanta. Xa da ɲa kunda, xa da ɲa kunda. Ay hinto a kene ke ay. An ga na général nu mundu, daga faren sahabanu mundu, an na ɲini ya de. Ay me alayhi salatu wassalam, ay da koni, nanti Allemand do Français ŋa me hin xoto nan kiɲe degere goy, Hitler a ɲi kammu ɲa da ga gajanŋen pin tournene. A ga hukku Français nu na maxi kita i gi kan. Haxa tira ɲi kammu ɲa ra, nde yan xana ker capitaine a serte ke i maxi no kuntu. Ko ku ke fare gajanŋe ŋa na xoto no ko ba bangene yere ɲa mpayere. Mpayere. Udu kota hinga xoto ma yaxare ɲa gada gana siga do bunnu naxa. A bange an na li nan bange xonnun dangani. Sagoy be ga da alayhi salatu wasalam. Yugun cigi lagaru ma yaxare go ken na yaxare ke buti ke daga na sere be nda jogi na jara. Yaxare ke bugu men pay kene kay. Daku gane sere be ina jinkine yaxare ke bugu men pay kay. Xa ga da ŋari hinga xoto faren do xonnu ŋa moxon be. A ga bange moxon be be fa munde yera kita na kari yaxare ɲa daga siga do xonnun naxa. A tedinde ɲaana hube nder na wa kalen. Tamme be nder na na ɲengen daro a na ke ɲa doro. Alayhi salatu wassalam. Sanga non petu kuy lenki. A da illa gadi hay kene kundi, hay ke debe xora kare be kundu. Est-ce que yugo a xo sahabanun niya, ntan na siga ntan di na harti baka ŋure na labon cota ɲin kollandi. Walla kenga na ra noxondi sahabanun ga jange ɲi ke moxo. Ke kunda hay man nukulate ɲay. An ga ɲini 50 kilomètre a do debe na xa na bito ɲa peni, haranta sarlene. A na bito ɲa peni, a na debe mu mangirndi, na ti ki yugo ɲani kenga. Ha, capitaine ɲani, général ɲani de, lieutenant ɲani de, kundu kundu. 50 kilomètre a do soron naxa ya ga immenta, ay man doru ɲen. Kubenu xa ga i ga sikki me kamma na siga nta nan nan tambuga wure, a nan campan ko henni non na joga, an na wuta, an na sota noxondi. Ko ani général nu ŋa ma sasa xallu ko ani. Ini sanga na itan no. Idan, o ga fara alayhi salatu wasalam. I ga hurte, i ra kamma alayhi salatu wasalam. Kulluhum, i dammantu su ya, mana baane be su ya gelli i di, yarju, ken kama ŋa jiki, an yu'taha, darampo ke nan kini a ya. Parce que be su maxa i ke ni mumini ɲa, i wa Alla munda, i wa faren munda. Sahabanu nafaxinti kunni. Nafaxinu kun ta to, kun ta tintono gajaŋen dingira ŋa. Surtout ke hinda munnu. Be su wa munde i ke a ɲa ke kama ŋa, be su ga jiki ke a ni, be su a ti n ke xoni tawhidi be gi n maxa, ɲa ɲaana ke ya. Alla n kanne be gi n maxa, ɲa ɲaana ke ya. N ga bugu ti Alla moxon be, be su a jiki. O ku hinu ɲugoni ga na koni me, o ku me, an ga gono ŋa le to ku ga na arno kisi jahannaba tan kanan ti arjanna wa, ku gollun ŋa moxon be. Parce que a ɲi me an gollun to, manti to. Ke ɲi me an gollun to. Non dono, faqal, o ga faranta alayhi salatu wassalam, ayna Aliyu bin Abi Talib? A ti Aliyu na minna Abu Talib remme. A habatu ne remme. Wa hakada faren paba ken ŋa ni Abdullahi ya, a do Abu Talib saxe habe. Abu Talib a da ke dina dema demanden ken pa an xa yimme maro silamaxun da kara kafira. A na yimbe noxo ɲa di. Ko français ŋa ko ni moxon be, malheureusement, mal asaf. Awa yimben. Ken ɲa remmen pe Aliya. Fo nan xawndi sere hana be ga silama o ken ni ke Aliya bin Abi Talib. Wa hakada farelle ɲaxare Fatima ken kina hay kene. Radiyallahu anhu wa arda. Farente Aliyu na minna Abu Talib remme. A ken ɲa ni yemme ŋa n ga kuna nanti n ga darampon kinney. Awa Alla munda, awa Alla faren munda, Alla xa wa munda, Alla faren ŋa munda. Xaybara hay ŋuɲina ya kittun kamma lenki. A na minna xa na banderan kine, a na minna na darampon kine. Ken wurgintaxu ŋa de. An ga na munda, an na toxo xoren kita, an na golli xoren ɲa debarni. Kittu ŋa na ɲomina ŋa an tampiya, duna wo hodi. Duna wo hodi. Commerce ke me warjaxen na Alla maxa, n xa saxu kandi kittu ŋa ɲomina ŋa no, an ŋa ŋalla. Tuwaxu mure ɲi me galli ŋa nda an tampine a de, an na xaranŋe mundu. N xa n ke ŋa munda an na ɲa tuwana, an ke nta tino tuwano ŋa, kittu nta ɲomina ŋa. An kalla serenti kitte ɲomina ŋa. Duna wo xa ŋa munda kittu na ɲoma ŋa, an tampine a de. Aliyu a ga da tampe be ɲa, a ga ho gabe wa seda. Faren ta na minna alayhi salatu wasalam. Faqila, ko ŋa na ti huwa Aliya yashtaki, a wa laxadu xasana, aynayhi, i yaxon pilla. A wa laxadu xasana katta Allah subhanahu wa ta'ala, i yaxon pilla, i wa watta. Wado hada, an ga gonu ŋalli nanti yashtaki, a wa mamene, walla a wa tunu, o na ti naam, kun tuna noxo ɲa de. Xa yashtaki ila Allah, a wa laxadu xasana katta Allah subhanahu wa ta'ala, li anna aynayhi marida, wa nu hube ga na yaxon pilli ya kun ŋa tunte ɲa. Ken bire ŋa hoti faren da ŋa ni sallallahu alaihi wasallam, a ti Aliya, a yaxon pilla watta, a kun laxadu xasana katta Allah subhanahu wa ta'ala, lenki yaxa ŋa te ɲane. Fa arsalu, farenti har yaxa ŋa te ŋa xa da xirinda ŋa ni. I da xinde ɲa ilayhi kata Aliya. Nanti faren ta na li. Ke fasanŋontaxu be ga kina ɲa dan xawa ɲana dunke li. Fa utiya, i ri bihi ti Aliya. Tuwanon ti ken da ɲi yaxunu ke da tampinda, an ta xa hoy me ŋa li. Ma sahaba ɲugano ken ti ke an da raga na ge surni katta faren ŋa alayhi salatu wassalam. Ke su ka humante faren ti dalle a tanni. Aliyu xa ga kona da moxon be a ma ti a yimma saha. O ku ga na ŋa huja be ko na yimme arni nan do an da nan cage o. An ga na gutu me nan cagu na xo an ko an bi. O kisma go ɲuno ŋa kori ŋa na raga na xo an ɲa ko ponanti ndaga soron kirirni. A na du gutu man daga artunu ŋi ta a na giri ga ndagi haju ŋa. Kun ŋi dio, ire mu ŋa defe ke. O kisma nu kuy kono. Sallallahu alaihi wasallam. Kori na raga ta xo an ku. Ha? Idan, i ri tay. Aliyu xa ma ti ŋa tunte ɲa, na kunda, na kunda. A ti fare ɲa ga ti na li, o n daga. Ken bire ŋa, i ri tay katta fare ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Fa basaqa, fare ŋa a tuhandi, fi aynayhi, Aliyu yaxan puncun pilli di. Faren da tuhande ɲa Aliyu yaxan puncun pilli di. Wa da'a, faren duwa, lahu, Aliyu da ŋa ni, fa bara'a, Aliyu a bari bakka yaxa ŋa te ke ya, ka an lam yakun bihi waja'un, an ti noxo wate me ma ɲi ta ya. Yaxa ŋa te n daga, dumbuyen ta xa no ŋa, dexen ta xa no, hon ta no, xo sere be me yaxa ŋa te ga ma raga abada. Batten do batte, bito hillin digame, mitin sikki digame. Na tuhanda ɲa yaxon pilli di, yaxe ŋa te n da dexe n da dumben tun daga, kon da deŋe, kebe ga da yaxunu kurti. Kebe ga da yaxa ŋa ten kiɲayi. Wada hada. Ali yimme wa konni nanti gelli kare ŋa ra kuntu hande ɲi yaxo ku hilli noxondi. I man kara mi raga, yaxa ŋatte mi raga. Musalamat al-Kadhab, kebe ga tini xibare ŋa. Ke xibare ga tiɲa da ɲi huwano ŋa, a honne ŋa lin xa yaxa ŋatte ŋa. A ti da li xana tu hande ɲa ya honne. A ga ti tu tunu ko ba kaman pinki, maxa buru a maxa ho ŋari. Ha? Sallallahu alaihi wasallam. Ha? A ma te, a hinki maxa buru a maxa wuli. A maxa ho ŋari xadi. Yere be hakene kay. Qissa ko mu ŋa konni. Kada horonto ɲara ya genda da ɲa kunda, ma horonto la di mene a da timbala ɲara di. Konda ken kona ga dangani. Sirenta kanna Allah ya. Hube ga kona danna kenga. Ha? Faren na tu hande ɲa ɲa ya gonda alayhi salatu wassalam. Allah da ken ɲa faren da ŋa ra tu hande ɲa ya gondi nan do a dangani. A bari baka watte ke few antini watte me ma ɲa ya. Wado hada. Idan hakatin kiɲa o ay sikke Allah nda arabare ko. Mayre ɲa he. Ha? الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على من لا نبي بعده. فأعطاه الراية علي ya, faren kinande sallallahu alaihi wasallam, daramponga, awa kunni banderanga, faren pon kina Aliyu ya. فقال, faren ti sallallahu alaihi wasallam, انفذ, an ke ŋa dangi an nan daga, على رسلك, an ponne honnen daga yen kamma. Ay gonu ŋa tini على رسلك, an ɲa moxon kamma. واضح هذا. O na ti risul ɲimme asulindi kannanga. I wa tini risul naqa. Ɲogome ŋa an ga na xa mu honne, ɲogo ɲa xadi, an da xa mu honne. An na wara, xati ŋa na yanqa an na saga xa ma xadi. An na wara, xati ŋa na yanqa an na saga xa ma honne xadi. I wa tini ke dangani risul naqa. Idan, انفذ, an ke ŋa daga, dunkare ke manan ni kanna ŋa daga, على رسلك, an ponne honnen daga yen kamma. Faren pay ga da koye nan tan daga kam moxo, an daga honne, honne, honne. Warni Yahudunu jambanto ɲeni. Yahudunu, soron pe sobinto ɲani an ŋuɲan xotte ke yaxon kamma. An ga na toxo jawno nan daga moxo yogo di, an ga ɲini i da hera bure go dabar tanga. I ra daga na i na gumba xore go kutankane. I ra daga na i man ken dagante ke, a ɲaxa i mente, i na hi go ɲaŋaŋa, hi be an ga nta sikkana nanti wa ken dabar nanga. Idan fare sallallahu alaihi wasallam, a hay ga da daga moxon xaxa, a hay ga da ken kono a dangani. Ken ɲani o sarundana be go jomme naxani a ti, واليهود خبثاء أهل غدر. وهكذا Yahudunu soro sobinto ɲani jambanton dun konun xani xadi. Do ke ɲani faren ga ta an daga, انفذ, an ke nan daga, على رسلك, an ponne honne daga in kamma. Mana, daga honne, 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 maxa jaw nan daga, امشي هونا، هونا، لأن المقام خطير. Idan faren tan daga honne, honne. حتى تنزل, manga ɲanka, بساحتهم, ti i sunka biranunga. Daga honne, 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 manga ɲanka i sunka biranun noxondi. Sahan ni kannanga, bira be ga kanun do me naxane. A do bira be ga an kantettenga, walla an kan noxon xa ga bira xore ŋa na di, watini ke a dangani, as-sahatu, o kuna ti sunka bira. واضح هذا. Hara gana an kan palle xa ga, bedda dare ŋa na i nonga, dingira xorunga, watini ken xa da saha, arabun xannen di. Idan faren ti daga honne honne, a ɲa moxon kamma, manga ɲanka i sunka biranun noxondi. An ga na yanka i sunka biran noxondi, أي ما يقرب منهم وما حولهم. Dingira be ga ntinti kunga, a do dingira be ga i tettunga, manga ɲanka kun noxondi. An ga na yanka kun noxondi biranbe, ken birenga, an ga n xawa hube ɲana, ken ni nixiriya. Idan o da tu janka, xirinden xa ga manni faren ŋa da ke kona daŋa nanti an daga honne honne ma ga ɲan xistun kabiranun noxondi. Warni fare sallallahu alaihi wasallam a da ko hadisa tana di, "إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين." Fare sallallahu alaihi wasallam a to ko gana yankan na yanka soro sun kabiran noxondi, gongondi yemmu ŋa i suxuba laqqe ŋa ken bono. Silaminu ŋa na daga ken paxati ŋa, nan daga na lo an maxa deben noxondi, nta ŋurdun ga janna. Xa i gana ra an maxa deben di, i gana takke ma ɲan kamma suxuba ŋa, an ta ɲanan dangani jamuya. Idan silaminu ɲi ke ɲa moxo di. Warni ganni kumara ha xorun ta di. Man nan daga an na lo seren kamma, an na katina gaja. Do ken cabu dangani. Faren ta n daga honne, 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 ma a ga ɲanka i kambiranun noxondi. A gana yanka i kambiranun noxondi bira, ma a ga nka hube ɲana, ken pay xirinde ɲa warni ken konni. Nka ken wona hana minna, o sharundana be go jomme na gane rahimahullah. A ti ken ya gelli, o gana kannan kaga kamma, o gana hon kamma, ho kebe, fare sallallahu alaihi wasallam, a di sahabanun ga ken kamma. Amma gello o gana siraxu ɲa kamma, nanti ken ke faso ay ga. En tant que nke ga ni soninke ɲe, en tant que ŋa ni fulane ɲe, en tant que ŋa ni ke ay, n ga jannati fulanaxu ɲe, min ga jannati soninkaxu ɲe, ma nke ga janna warni tunkara ɲa ni nke ya, manna kun ɲa ni ŋa. Gello gana ga jannati ke ay, sarunda nanti hari o gana taxi giji muɲa kamma, i do wa gilli nan cigi wo xele bunu. O ɲana wure ran kongo. Wa go hada. O gana islami nga jange nga islami nga jange ɲen kenga. Amma a na ɲona na kan ga jange ɲei. Wallo na kabila nga jange ɲei. To wan ɲaxam bi ɲana nanti islami nga jange ndo kafir nga jange ɲeni. Daga n pajunga. Allah nto de mana few. Hube nda ko koto hube hankandi anta. Ken ɲa Niger haxatuni ga jangu ku i gona gilli. I wa ɲaxambinde ɲana di nanti islami nga jange ndo kahiri nga jange ɲana, an ga tini kempeti. Ay gono an ga ɲini kabila nga jange ɲan tanni. I na xusante xa illa na ɲa islami nga jange alo kafiri nga jange ŋa. Ay gono xadi kun islami nga jangu ndo kafiri nga jangu ɲa kun xawa ɲani maxa aw sanuku. Amma ngari sasa ken lampi maxa ganni kembe ga ɲa di. Parce que kabila nu ɲa ɲi ga janne i na ti islami nga jange ndo kafiri nga jange ɲani. An ga ɲini islami nga jange ndo kafiri nga jange. Idan, ala kulli hal, fare sallallahu alaihi wasallam a ti, ثم ادعهم, saga ken palle, an na Xaybara dunkonun ŋa, an na kun xiri, إلى الإسلام, katta silamaxun ŋa. Ken palle, i xiri katta silamaxun ŋa, an na silamaxun bangandi dangani. وأخبرهم, an ni xibari, بما, ti ho ŋa, يجب عليهم, ken ga wajabini kamma, من حق الله, gella Allah haqen ŋa, تعالى, Allah kebe kallanke gani, فيه, ken noxondi. An na i xibari xaxa, ti ho ŋa ho kebe ga wajabini i kun kamma gelle Allah haqen ŋa, ken noxondi. Mana i ga na ro silamaxu ke noxondi, kebe ga wajabini kamma gelle Allah haqen ŋa, an ni xibari ti ken ŋa nanti kundu do kundanu, kundu do kundanu, kundu do kunduwani. Idan tuwanu ɲugono a di, kun ŋa, do ke hadisa ya, i to ga na ri sere ŋa, o na xilli katta silamaxun ɲe. An da ro silamaxun noxondi biran be a na, o na detayen kine. O na hinun banganda da keni ke ya, keni ke ya, keni ke ya. Hono xati ayi, o na so a detayen a dangani. A ga ro no silamaxun di a na ro. A ga nta ro no xa a yani. Idan, tuwano men soxe ŋa kendi. Yala o ga na ri sere ŋa, o na xirli katta silamaxun ɲa, an da ro a halle, o na dete a dangani, kebe ga wajabina kamma, kebe ga nta xawa kamma. Ma aha, o ri na na su kamanten dete a dangani. Tuwano men soxe ŋa de. O na ti, a wa jongini ti kanna ŋa, xirindi yemmu ŋa li hala, a do dingira ŋa li hala. Dingira be do soro be alhala ŋa ni, o ni xibari ta su kamanten ŋa, o ni xibari tay. Dingira be ga alhala ŋa maslaha ŋa kebe di, nanti o ni xiri katta silamaxu ɲa, a halle o ni xibari ti kutte ŋa, o xilli katta silamaxu ŋa, ken palle o xilli katta kutte ŋa. Wado hada. Parce que o ga na hayindi katta Muazu hadisa ke sasa kundu. O ga na hayindi katta Muazu hadisa ke, a do ke hadisa be ha kene ke. I xiri katta kanna ŋa silamaxu. I nda silamaxu biran be an na ri kutten koni dangani. Parce que sere yogo a da an ga na xiri katta silamaxu ŋa a warno. Nxa an ga na tanna su ka humanten kona da tan, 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 a ra wa balla. Idan a ɲaana ti kanna ŋa maslaha ɲa moxo. Wado hada. O ga na ti sere be o n xawa na xibara ta su ka humanten ŋa, o na xibara ta su. Parce que an da ro silamaxu nda, an da sage bakka. Silamaxu ŋa na di haqiqa, haqiqa ŋa, a kama ŋa, O na karneya. Irtidiyen men kono, o na kalleya. O xa ga na kari, o da kari kafiriya yi. A renmu gelli silaminu ɲagani nta xe ŋutu. A yaxu gelli silaminu ɲagani nta xe ŋutu. O nta salline, o nta kasankana, o nta duwaŋana dangani, parce que a kara kafiriya. Ko ken cabu do, o na ti maslaha ɲa moxo, sere ŋali halanda, a do dingira ŋali halanda. An ga tu dingira be, an ga xawa xirinde ɲaana ɲa moxo be, an ga ɲaana ken kamma. Fa wallahi, fare sallallahu alaihi wasallam, a ti i kuna ti Alla ya, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida, Alla na yugu baane kanda ti an ken sababun ŋa. Yere be hakkene ke, yala sere an ga na wasanden dabarini, walla an ga na digamu yugonu konni, nan kuna, walla nan maxa kuna. Masalan, digamu yugonu, yala an nan xawa kuna dina, man ta xawa kunana, na xotondi, masalanu ku, o wari na yeren ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, a na yembane kanda ta an ken sababun ŋa. Amma ŋari yere, a ma ti, kan moxo, la an tahdi, a ma ti an ken na kandande ɲa. Warni ken kanna ŋa hidayatu tawfiq. Maxa gammen kandande. Kanden gilli ko Allah subhanahu wa ta'ala. Alla na sere baane, an da ti yugu baane yaxare ɲimme a noxondi. Alla na sere baane kanda ta an ken sababun ŋa, khairul lak, ken nan pasoŋonta an ken dangani, min humurin na'ami, dinanta ɲogondumbe ŋa. Humur ni kanna ŋa, jamu ahmur, ahmuru jamu ɲa hakene. Amma an ga na mimu ke ɲa damma ɲa yi, nanti humur ke ɲa na himaru jamu ɲa, mana haren jamu ɲa hakene ken ŋa. Mana ni kanna ŋa yere al ibilu al hamra, ɲogondumbe, warni ken ni wayi ken paxati Arabu ŋa ken munda. Darja ɲaana ken ŋa, jonkon xote ɲaani, Arabun porugintiyani. Idan fare sallallahu alaihi wasallam, a ti Muazu dangani, Alla na sere baane kanda ta an ken sababun ŋa dinan noxondi, ken nan pasoŋonta an ken dangani, dinan ta maniya, dinan ta ɲogondumbe ŋa. Idan, tuwano ɲugo ti keni kanna ŋa, an na ɲa sabu ŋa, na seren kanda katta silamaxun ŋa. Tuwano ɲugo ti ayi, hari seren ga na higo kamma, a sanken noxo ɲa di. An ke ɲa sabu i na kanda katta ken masala sawaban ŋa, i ta wa noxon. Wada haza, tuwano ɲugo daga do ken ŋa, o na ti, ala kulli hal, kebe hakene ke ya, a ra wa ɲaana, ko a ra ga ɲaana baane ke ɲa moxo be. Toujours an ke ga na sere ŋari, sanken kamma, an du doxoto, an na xira, silamaxun xirindi moxon kamma, a ra ga kande ke ŋalli moxon be. Wa hakaza soro ku benu hakene ko o ni kan, i xiri katta silamaxu ɲe. Amma o maxa i xiri katta na haya. An ga yigonu ŋalla, an ga na ro silamaxun da, an na xalisi ŋa be ɲan kita, an na ke kita. An ke nda xiri katta na ta ɲa, a ga na ro a ga maxa ken kita ga. A baka manta baka. An na xilla nanti xalisi kite dine ti kede, nxa an ga na ro tawhidi ɲaana di, ke ya na di, ke ya na di, ke ya na di, o na ko a konni soronde ga kandene moxon. Idan a ti yadukuna, ay amanan ni kanna ŋa, yakhuduna, i ga xubene. On daga, o dalla ke babu di wonne. فيه مسائل. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, a ti masala dantanto wa ke babu noxondi, hube ga katta 30 de. الأولى، أن الدعوة إلى الله طريق من اتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم. الأولى، masala hana ŋa, أن الدعوة، nanti xirinde ŋa, إلى الله، katta Allah subhanahu wa ta'ala ya, طريق من اتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم، yemmen killen ɲa ni ke ŋa, yemme ke be ga da faren killen batu, alayhi salatu wassalam. Idan, sere su ga xirinde ɲaana katta Allah subhanahu wa ta'ala yi, ha? A tuwaaxun na lari nanti xirinde katta Alla baten ŋa, Alla diinan ŋa, ken ni xe faren battanan killen ɲa. Alayhi salatu wassalam. Sere su ga da wara do fare Muhammadu a batte sallallahu alayhi wasallam, an killen ni kanna ŋa, an na soron xiri katta Alla diinan ŋa, an killen ni ke yi. Walakin, ke be ga logonta diina ke kahumanten ŋa, a ga nti mantayi, ken ni a nanti xirinden ŋa katta Allah subhanahu wa ta'ala yi, tariqur rusul, xe farun killen ɲa ni ken ŋa, wa atba'ihim, a di battanon. Ken kan pawlanta, diinanta ke koni moxo be ha masalanu ku noxondi. Wadu hada, a ga nti anna da'wata ila Allah, ha? Tariqur rusul wa atba'ihim. Ke ya ɲi gan pawlanta diinanta ke be ga masala ke noxondi. Warni xe farun xa killen ni kanna ŋa na soron xiri katta Alla diinan ŋa. Idan a ɲi gan xawanti kan moxo, xirinde katta Allah subhanahu wa ta'ala, ken ni xefarun killen ɲa yi, a do ku benu ga da wara do xefarun batte. Wado, ke a ɲi gan pawlanta dinanta ken digan koni moxo xa xa ya. Walakin ke xa yi me xa, lebu heti ke xa xa yi. A da ɲa kanna ŋa na digamen de hondi, rahimahullah. Idan xirindaanon ni hillo ay. Fo a di, mana ku benu ga xirindini ti tonŋun ŋa. Ku benu ga xirindini katta garen ŋa, ken panta ken ŋa. Amma ku benu ga xirindini katta tonŋun ŋa, xirindaanon ni hillo ay. Fo a da hay xirindini katta tonŋun ɲa yi de, mais a xirinde ke manan ni kanna ŋa, i ke me na na hankita. Maka he. Masalan, an ga sere go konna, hay tawhidi ɲa konni. A ga ho konna su ni tonŋun ɲa. Nxa a ke ŋa nen ni kanna ŋa, soro ku na i digame ke wutu i ra ga xalisin kinni ke moxo me. Maka ya heti. Ke da xirinde ɲa katti me. A da xirinde a xo na a di baga siɲa kanna ŋa ken ni tonŋun ɲa. Amma nxa i me xirinden paki kanna katta kanna ŋa, i me na ha. Maka ya heti. Ho ga da ga ho konna su tonŋun, xa linŋun ni kanna ŋa soro nanti me to a nanta. Ke xa, a xirindi ti tonŋun ɲa, amma a xirindi katta koya, a xirindi katti me ay. Ho ga di ken pajunta di, soron ni digan xanne ŋutu ta tonŋun ni o gare ni o. A na tonŋun ko dingiranu, a na garun ko dingiranu ko, arno kisu kusu ko manten ŋa. Amma xirina na katta Allah ya, haqiqan di a ni kanna ŋa, ke be ga xirindini ti tonŋun ŋa katta Allah ya. A hajunta di soron na xalisi kiniya, a hajunta di soron nanti ni tuwane, a hajunta ho, a ken xoni miri hinni kanna ŋa, a hamminni kanna ŋa, soron na tawhidi ŋutu. A mira hinni kanna ŋa, a hamminni kanna ŋa, soron na lo dinandi. Idan, ke a ni xirindana ŋa katta Allah subhanahu wa ta'ala. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Idan o xirindun noxondi o na yere a wutu. Maxa digamen ko pour que soron nan tan ni tuwanay. Maxa digamen ko soron nin tu i ga xalisin kinni ŋa. Maxa digamen ko nanti bari manda karsa wa jaman noxondi. La. An ken nan xirindi ti tonŋun ŋa katta Allah subhanahu wa ta'ala. واضح هذا؟ Idan ken ɲa na ga ti kan moxo, أن الدعوة إلى الله, xirinde katta Allah subhanahu wa ta'ala ya, a ma ti xirinde katta ɲimme ya, a ma ti xirinde katta njiban ŋa, a ma ti xirinde katta nkonpen ŋa, i na kanun taganda, a ma ti xirinde katta moton ŋa, mobili ga xobono nan dangani, a ti xirinde katta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ke da kon xawana maniɲa, o kuno xirinden tuɲa katta Allah, har soron ŋa no katta, har soron ŋa no kana, hari ganto na hana, hari haju ganto maxa. طريق من اتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yemmen kille ɲa ni ke ŋa, yemme be ga da wara do faren batte, عليه الصلاة والسلام. الثانية، التنبيه على الإخلاص، لأن كثيرا من الناس لو دعا إلى الحق فهو يدعو إلى نفسه. الله أكبر. شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. Ya Rabbi, arna tuga islamin na i gollen tu su ko manten ŋa. Kere kere ke kitab tawhid be a kene key. Kitab tawhid, an ga na wutu ali ŋoyen maxa, masaxa Allah ga karna da ŋun kempa. Wado hada, haxatinu hinga no goto ku kamma, o daga na ya wutu na hay, an ga ŋalli hinga ne wono maxa, Qur'anan palle xon. التنبيه, hillandi, الثانية, hillandi, التنبيه, rawullinden do gotinden ŋa, على الإخلاص, xalasen kamma xirinden noxondi. An ga na xirinden ɲaana katta Allah subhanahu wa ta'ala, an na ɲa ti xalasen ŋa. لأن كثيرا, warni ho gabe ya, من الناس, gelli soron ŋa, لو دعا, hara ga na xirinde ɲa, إلى الحق, katta tonŋun ŋa, فهو, haqiqa ŋa, a ken kama ŋa, يدعو, a wa xirindini, إلى نفسه, katti i me ay. A wa xirindini i me ra ga na hankita moxon be, xo ga ra ko masala hanandi moxon be. Ko hada hay tonŋu ɲa konne, قال الله قال رسوله. Ma kundo ayati. Amma a ken munna hanni kanna ŋa i na kata ginda. A hammira hinni kanna ŋa i na mobili xobinda. A hammira hinni kanna ŋa i na xalisin kini ŋa. A hammira hinni kanna ŋa i ntin xani tuwana ɲe. A hammira hinni kanna ŋa i ntin ɲan xoto be su tuwaxuya. انتهى. A hammira, amma ga ho konna su ni tonŋu ɲe. Idan an ga na xirinde katta tonŋun ŋa, ken ni duran piyay, xa hitana wano ŋa an na xirinde ke xa xalasi Allah subhanahu wa ta'ala dangani. Maka hiti. O ku groupe ga an ke ɲimmena wajunden dabari, walla an ke ɲimmena hon dabari. An na saga daga na soron tirni gade, te est-ce que an ga da daga o benu ko lenki ro haqiran ni moxo siri. Est-ce que soron konta? An ken na koni ti soro ɲan konta kendi. Mbada ma sere tirindi kenŋa. Nta du jakkina, alhamdulillah. Ɲimme kaseti hara banen timma, nta terin kada xa. Ma yaxaru ku gana wutu kuma xa hatuni ke kaseti nugu indi terin ka, ken xa mendi nta terin kana me kam. Mbada. Ŋa Alla ɲagana xa, na xala, mati xala sen condo menŋa. Men ke wa Alla ɲagana na xala sen lin condo menŋa. Amma an ke ɲimme a gan kasunu ŋuta andi ga ɲuru ɲuru do xa. Soron ni terinka. Pour que na tunan tan kani to ana ɲen. An ke ɲimme a ga ɲa kita an ga soron ɲa tirnene. Est-ce que an ga ra diga an be kolen ka gemu soron ŋa. Ken na an ta ko soron linŋu ɲa dangani wa. An ke ŋa xawa tirinde be ɲa yala lenki ŋa ra kebe ko Qur'ana do hadisan ti kundu a wa. A do ken ga gemu, alhamdulillah, a do ken ga ma gemu, an na sage katta tonŋu ŋa, an na ko jaman na ŋa ra kebe ka da ken kota futunde ani ken. Tonŋun ni ke ay. Ken ŋa ho bonondini wa? Ha? O ko alhamdulillah, har hutu ko ŋa no raga, nda har sino mani me, onda kiɲa dingira ŋa. Mo gara tambihi ɲa kam. Ma ken tano. Nanti kenu ko do me hutu kunu ke da ni ke ay. Ken ni dunte ŋa xuɲa kene, amana, dunte ŋa xuɲa kene ken ŋa. Amma an ke ŋa na kuru kundu ŋa ga. Ken ni hitanay. Idan, ho gabe ano ŋa, gelli soro ŋa, hara gana xirindi katta tonŋu ɲa, ŋa ɲini haqiqa ŋa, a xirindini katta koya, a xirindini katti imme. On daga. الثالثة، أن البصيرة من الفرائض. الثالثة, sikkandin ŋa, أن البصيرة, nanti tuwaxu danxanaxunten ŋa, ken kiten ŋa, xirindaanan dangani, من الفرائض, ken na gelli farlanu ɲa. أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. An ken tanga xirindini tuwaxun tammaxa. An xirindini katta maniya? Ha? إلى الجهل. An xirindini katta sankuntaxu ɲe. Tare ɲimme sallallahu alaihi wasallam. Sado Alla ga hoho nda minno kona dangana ti kam moxo. اقرأ باسم ربك. Mama ke a koni. Na ɲamare an xarahana. Ken palle ke tari na ɲa kannanga. Ha? Nanti a kiɲandinde ɲa. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، kundi menu. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Ken palla da wara kiɲandinde ŋa. Amma a ta yimme dangani xana xara na tuwaxun kita xana. A ɲimme na tuwaxun muru. An gana tangara gana kitabu tawhidin xaranŋu sere ŋa, an ke ɲimmen tatu. An ni sankindina manni hamindiniya. Idan an ga tan ni kirindana ɲayi, farla ɲana, ama an da ŋa ma tan xawa de. A ti أن البصيرة, nanti tuwaxu danxanaxunten ŋa, واضح هذا, ha? من الفرائض, ken xana gelli farlanu ɲa kirindanan dangani. ووجه كون البصيرة من الفرائض لأنه لا بد للداعية من العلم بما يدعو إليه، والدعوة فريضة، فيكون العلم بذلك فريضة. Sarundana rahimahullah hagara kako. A ti warni hube gani tuwaxu danxanaxunten ŋa, kirindana kare sunta di ma tuwaxu a ɲamaxa, a ga kirinda ɲana ti katta ho kebe ya. Kirinden xa gani farla ɲe. Ken biren ŋa tuwaxu murunden xa ɲa kanna ŋa, xa ɲa farla ɲuga mene. Idan, serindambe su an ga tanken kirindina, a ɲimme na ɲi danka, tuwaxu danxanaxunten na ɲammaxa. Nxa an ke ɲimme da hommu ga, amma hami me hana, an ken tanga ɲa kirindanan ŋa. Ti farente sallallahu alaihi wasallam, بلغوا عني ولو آية. Tonŋu ɲani ke, nxa ɲimme gana hami de. An ke ɲimme ma hube hami. Ha? Ko hoga ko nindangana ara kitabe go go tugu ke wure nonga. Ara nukunyu go hari katinga ti ko tugu a kadi ma hami. Iga hamunde inda ga wajunda kamma lenki. Nti kitabe kenda ntanda kita kambira ti daro ani gara ko bonka kitabe ke lingida. Ko tugu na di ma kunya hami wa mun nan daga wajunde nya kamma. Nti ya akhi, nti serebe hana be ga hataji katta ke kitabe ken nan ke ɲimme ay mene. An ke ɲimme an xawa an nan taxuna ke kitabe xara. An na hami hana, an ke ɲimme ma kitabe be hami o. An daga na ken xaxa hoy kam moxo. Ko tay go o axi go. Nga toxon tangana, nta kama ngay ban. Surat Naml di, ko tare tafsirin nga katay. بل ادارك علمهم في الساعة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. واضح؟ بل ادارك علمهم في الآخرة. Ma kundu ali kaba? Ha? Isa kundu ali? Ha? بل ادارك علمهم في الآخرة. A ti nda ŋa ni ti ke aya tafsirin ni kannan. Nti mufassiruna nu me soxinte ɲana den. Xa amma o kuma xa, ken ni qiyaman kota yi. Ay, i kun tuwaaxu ŋa ken ɲa n timme qiyaman kota xibaaren di, dimma ke be ga ra duɲi qiyaman kota biran kamma, i ga ti gare ɲa ni duna da, a sikka ma ɲa ga ɲi di, qiyaman kota i yimme ga da ŋari yaxara ŋalle ŋa, i tuwaaxun tu kawmanten timme, dankanaaxun timme ŋa. Amma duna di kun ɲi sikka ɲa di qiyaman kota xibaaren di. Ay duna di kun pinkinte ɲa ɲi baka qiyaman kota xibaaren maxa. Idan te aya ke hinu sikki a ha noxon di. Ho hana ke ni qiyaman kota hillo ke ni duna dun xibaare ɲa. Wado hada, o tafsirin pay katte suratul Naml de. Nti tuwano ndo ko hube ga, amma arrajihu indi ken ke. A kamanti basun tari. Alla da ɲa ga yan tafsir ni ɲimme a taxun nonga. A ga ra tafsir moxon be, n ke nta saguna ken koni. A ga ra aya ke tafsir moxon be, nta saguna koni. O ga giri nonga nda giri. Nda kuɲi, nta na jama ɲa di wa, a ti a bo. Nta ŋana xida, ni bite nan xiri. A ga xira din xiri, nta kutin ke nan xiri, a ti a tube ga na ko. Nti, wallahi, n panno don kulla o ɲa kinnan. O su ko humante o nta Qur'ana tu. Amma n ke xoni ga noxudun xollaxu be kinna ŋa, lenka ŋa da ke aya tafsir moxon be, n ke kanu. N ke kanu. N ke xoni ga ke be konna nda Alla Qur'an tafsir ke walla. A ti n da ŋa ni basun ta da liŋi da, liŋi da, liŋi da. A bi ta hillande a ga ɲoŋo tafsirin kamma, mani n ke mexe to a noxon di. A wa nti basun ta. Na ɲaŋa mene mani n kay tu tafsir ke noxon di. Nti tabaraka. N ke ma wo kona dangani. Jan xa ɲaŋo yimme ke ni kan na ŋa banne gwana no a ken xa na ŋunde ke ɲa nere kone nanti wa to anondi. Ken banne an kusanta xa buga seda nan tanta hoho ndam binnetu. Ha? Gelli duna dan ke matuge tangollu ŋa. To ken cabu dangani hadamaren men nan xawa an na haqqire kita. An na haqqire kita siri, siri, siri. An na haqqire kita ɲammoxo sudi. Surtout hube gare xirindin xibare ɲa, an ga nta kebe tu man na ŋallay. Hodinte lo, nta jamane ke toxon konni ŋa kaman toxon tankana. Ti aw ka sayyibin mina sama, Suratul Baqara. Tate ayi, walla ke ŋa he, i misale ŋa xoyi, mete ɲekke, here ɲekke ke. Ta xoyi mete ɲekke ɲa. Ha? Yo, nta ma aya ke kane fasara ndangani. Ha? Fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun. Ma kunta no. Nta nda kiɲe ren ka tana, ren ka fasara ndangani. Ka sayibi kanji gujinte, ta ti kanya da mete ɲekke. Ha? Ha? Kanji gujinte. Sayib. Ha? Be sa kentu. An ga nta kentu kamme ɲimme. Sere be ga taxuni, ga n ke ɲa ka sere ŋutu nan tan ke ni tafsir ndana ɲa ŋa ko a konni. Gella n ga nta tu sere hana be ga ra kanda, kana wa n ke maxa duna di nan xoto kun kamannu ŋa wa. Ko ken cabu da arno su ko mante ŋa halan curonde. Amma an na tuwaxu dankanaxunten kita ken na gelli farla ɲa gella ŋa tan xirindini a xoni. Amma nan daga sigi kundun ŋa tanga digame konni hube dankanaxuntan maxa, ko lenka hay moxon be arno kiske ŋa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam.